Selles videos vaatame lähemalt video üleslaadimist veebilehele või siis e-õppe keskkonda. Ja meenutusena antud juhul on meil see video loodud Camtasia Studiost ja loodud järgmiste seadetega. Faili formaadiks on MP4 ja lisaks on sellel MP4-al siis ka HTML-fail, mida sai vaadatud siis video konverteerimise juures. Nii et tegelikkuses on meil siis lisaks videofailile, milleks on see MP4, ka seda käivitav fail index.html ja ka siis Flash Player on siia lisatud. Kokku on siin 7 faili ja kui me vaatame võib-olla esimese näitena e-õppe keskkonda, siin siis on vaatluse all Moodle e-õppe keskkond, vaatame siis sektsiooni 8, siis selle video, millel on ka HTML fail, me saame üles laadida vahendina ja kursuse materjal. Seejärel saame anda selle nimetuse, panen video, Camtasia näide, panen siia kasti ka kirjelduse, antud juhul sama, ja seejärel me saame lisada siia alla faile. Nüüd kuna antud juhul on tegemist 7 failiga, siis ühe kaupa on neid ajakulukas lisada. Võimalik, aga tülikas. Seetõttu, enne kui ma siia faili lisama hakkan, ma pakin need failid kokku, arhiveerin teisi sõnu. Ja selleks siis valin kõik need failid, teen seejärel parema klõpsu, ja alates Windows XP-st on meil võimalus siis ka Windowsi enda töövahenditega see kokku pakkida ühte arhiivi või siis zip laiendiga faili. Aga võib kasutada ka mõnda vabavaralist, minul on näiteks siin 7 zip nimeline tarkvara. Send to compressed zipped folder. Seejärel saan anda siin sellele failile nimetuse kursus.zip ja see sisaldab siis nüüd neid 7 faili. Nii et kui ma teen praegusetkel topelt klõpsu, siis on need samad failid siin olemas. Lähen sammu võrra tagasi. Ja nüüd laen selle kursus.zip faili e-õppe keskkonda. Selleks siis nüüd võtan add, lae faili üles, klikin nupul browse, otsin üles, kus on see zip fail, kursus.zip, open, saan valida siin ka sellele materjalile litsentsi tüübi ja seejärel upload siis fail. Nüüd on see zip fail üles laetud. Mõistagi, kui ma niiviisi praegu jätaksin, siis avaneb kasutajal võimalus lihtsalt see zip fail enda arvutisse laadida. Kuid meie eesmärk on see, et ta saab e-õppe keskkonna vahendusel siis selle failiga käivitada. Selleks ma nüüd klikin selle faili lõpus oleval ikoonil ja ütlen paki lahti. Ehk siis teisi sõnu, ma saan nüüd need 7 faili. Selle kursus.zipi ma võin siit nüüd ära kustutada, jälle ikooni peal ja kustuta. Kas kindlasti soovin, panen jah. Ja nüüd teen veel sellise valiku, et index.html, mis meil on siis käivitus fail, selle rea lõpus klikin ikoonil ja ütlen, et set main file. Üldjuhul, kui me kasutame nendes failides siis index-nimelist faili, siis ka Moodle'is toimib see automaatselt, et ma ei pea seda set main faili tegema. Aga juhul, kui teil on jällegi kasutusel mõned teised faili nimed, näiteks video.html, siis on see soovitam kindlasti ära teha. Seejärel saan määrata siin, mis moodi see video kuvatakse. Mina eelistan, et oma ette aknas. Ja sõltuvalt nüüd videoresolutsioonist, videoakna suurusest, panen selle välja hüppava akna mõõtmed veidi suuremad. Kuna antud juhul on selle videoresolutsioon 800x500, siis ma panen siin plus 100 pikslit, ehk siis 900x600. Ülejäänud seaded jäävad paika, nüüd ütlen salvesta ja mine tagasi kursusele. Seejärel on nüüd 8. blokis meil üks videolink. Kuna see on lisatud vahendiga kursuse materjal, siis seetõttu ma ka kirjutasin ette siia video, et oleks keskkonna kasutajal aru saada, mis on video, mis on tavaline link või mis on näiteks PDF-fail. Ja proovime käivitada. Teen sellel kliki, avaneb omaette aken. Video siis täpselt samamoodi nagu sai näidatud ka eelnevates konverteerimist puudutavates videotes, siis meil see video on hetkel pausi peal. Klikin play nupul ja see video hakkab mängima. Võtan siit heli praegu maha. Ja saan ka selle video vajadusel siis üle ekraani mängima panna ja tagasi. Saan kasutada otsingut, on ka peatükid olemas, nii et need samad võimalused. Annan selle akna siit nüüd ristist kinni. See nüüd on üks võimalus, kuidas me saame see õppe keskkonda selle üles laadida.